Bekkunore juju ar pattoro duro ar ekko nuo video-t. Te iyottun mui ekko train lom. Ei tolettun ekko train lom. Iyottun sang breakout gocche uguredi jeye. Scalping gurim ede, iyottun breakout gocche uguredi. Te age, iyottun ekko mui up train lom. Loyong. Te iyottun loyonge karonan olode mui balukkun ole market-an lokko gorongotte hi. Iyot olode mane hono psychology nei, hono hissu nei, candlestick pattern nei, hissu nei, volume-o nei. Iyen olode just trade-to loyong olode man iye onujayi, market-an onujayi, mane hidikken guri market-an structure hingi soler, se onujayi trade-an loyong ede. Te ibet olode 471 dollar agon, te trade loyong, te entry do ujei oi. Te mui market structure-an bujei dong aide. Te market-an hi gocche de, prothom digede market-an ittun durinei ecche, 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 uguredi, toledi ecche, uguredi breakout gocche, uguredi jeyegoi, uguredi jeinei ekkere toledi ecchegoi aro enge ecche, aro hi gocche, breakout gocche uguredi aro toledi ecche, enge gocche, te undi breakout gocche uguredi aro toledi ecche ekkunu. Te mui balukkun olode degongotte ei uju uju, ei uju uju ittun uguredi jai oi, te da uju uju ittun uguredi jai oi. Te tadurop iyottun entry loyonge oi se karone ei uju uju mane edattun uguredi jebar sombhabona agede aide. Te senette trade loyonge aide. Te dega jok hi gore. Te market-an structure mane market-o iyegan jeni gurinei mane sole, seni onujayi trade lolunge aide mui. Te iyot mor SL ragem. Te ibe olode ecche olode scalping no gorongor ibe, swing trade gorongotte de. Te hette bile mui scalping no gorongor, volume-o mane no sangor ette scalping no gorongotte. Te ecche mor ibe first trade obode de. Iyot sei paror. Te iyot date-to sei paror. 27 tarik, iyot date-to 26 tarik. Te 27 tarigot iyot date-to ecche trade lolunge. 27 tarigot de. Iye 27 tarik. Te mui SL ragang de. Stop loss. Minimum 15 dollar SL. 47.50. SL lo. Entry do idu oye, te entry bo idu. Te target agede mui ei bo. Target agede, neon mui ekko mappan long. Market-an ittun idu jeye. Te sittun iyot se mappan sidu jeye, sittun tole ecche. Ta doro iyottun sidu song. Mappan ei sidu song de. Sidu onujai trade lolunge. Te SL lo olode singine trade lolunge ade. Te dega jok hi gore. Jodi lappan ye oide oi, ye oi hemde. Trail guri guri jemme. Target, iya, he tege post gocchong, te target-tan olode, target-tan degong 76 dollar, mane target agede ade. Te 70 dollar jodi lungei de oi, mane target complete obode ai. Ikko, ecche bana ikko guri trade lung, ecche trade-to loi oi, mane nigili jemmo de ai de. Ibe oi trade-to obode, te bile hegan seto gom no lager, ette mane ikko trade longotte ai de ecche. Te video bo gom lagile hamakkai like, subscribe guri diba de ane. Jodi gom no lage de dislike mari do. Te ebarottun dhurinei mui all full screen gurinei, jodio mane full screen gurinei iye guri mai de. Ette bile hoi ikkune bichon no jane mane real na fake, mane demo-t gorong siyani mone gorong ne. Te senette mui ebarottun dhuri full screen gurim, te tumi siyo real na demo-t. Te tumi binary gurile description-ot toledi link-an age, sittun tumi iye guri pariba de. Ta thik age, seller. Ittun buy age, ittun seller agon. Seller agon. Iyot seller agon de. SL hunting guribatte ejer. SL hunting gocche, iya, SL-un hedi porele uguredi jebogoi. Te ekkena post gorong, te target-an complete ole tomare degem. Nole video bo bej lamba oide aide, esenette post guri guri iye gorong ai. Te ecche SL lo heyede. Te loss noi dino loss oi. Psychology ni mane mui jidikken guri iye gocchong, thik age uguredi je breakout gocche uguredi ekko toledi ebar somoy ecche de. Te $67 mane SL lo heyede. Te thik age, manong hissu no obo. Next trade mane judi SL lo heye de mui igun cover guribar sang de, ekko trade cover gurim ai de, henge long se dago. Breakout gocche, ecche. Ittun uguredi jebogoi de aro. Te age. Ittun buy ekko lom mui, ekko no buy lole one lome de. Mane No bujongor, candle dokke te najer over. Accha. Iyottun ekko mui one, mane i 100 i, mane i gocchong bole do 0.50 elo, ekko no 100 gocchong ede. Te mui target-tan iyottun ekko target idu ragem. Ibe do SL heye thik age manong. Next ibet mui ekkena mane ibo bej ragene trade gollung ede. Target price 100, 110, 112, modified. Ittun ikko mane green candle. Aja gorong ebo, jettun ibe breakout gurile ecche. Te ta doro iyodo breakout gurinei ecche. Ibe do ikko breakout guribar somoy ecche dede. Ta doro iyot. Te jodi gorong iyani breakout guribar somoy ecche. Te entry loyong. Te $110. Thik age. Aro ekko space dile oi jebo goi. Iyot 110, $100 oye. Ses complete. Ikko candle-o complete guri dide. Te tumi sei paror. Mor ekka agedi loss oyede $67, te 110, iya, $12 lab, te mor lab agone hodok. Te mor $112 lab minus 67, 67, $45 lab agon. Te ami mor last trade ibe, mui trade no gurim ade. Iyani gurinei mor $45 oleyo prai 4-5,000 tenga motto lab aide. Te bekkunore juju ar patturu turu janei mo video bo etton guri dong olode. Ekko candle trade complete oi jeyegoi. Te dojjo dora puribo, sigile sigi paro. Dojjo no dorile Telegram mo channel lo age, siyot sommo. Te update ebo, news ebo, gom gom iye ebak. Te sittun Zoom-ot meeting iye gurinei, mane tomare mui personality mane jigun select guri gurai, sigunore segei dim iyade. Te bekkunore juju ar patturu turu janei, bege video bo etton guri dongotte.